ແລະគ្រូខ្ញុំតែងឬលោកគ្រូថាទាល់តែរៀនព្រះអភិធម្មបានដឹងពីចិត្តនេះតែខ្ញុំយកមករៀនដូចជាមិនសូវយល់តែរៀនព្រះអភិធម្មត្រូវមានគ្រូឬក៏យ៉ាងណាវាមិនមែនថាអញ្ចឹងទាំងអស់ទេប៉ុន្តែដែលយើងអាចដឹងបាននៅក្នុងយុគសម័យរបស់យើងហ្នឹងយល់ពីចិត្តបានគឺទាល់តែរៀនមែន ហើយរៀនគួរតែរៀនយ៉ាងណាខ្ញុំគិតថាសម័យនេះមិនលំបាកទេបើសិនជាយើងចង់ចេះណាវាមិនលំបាកដូចសម័យខ្ញុំរៀនទេសម័យខ្ញុំរៀនទាំងលំបាកបន្តិចដោយសារកាលនោះមិនទាន់មានឯកសារជាខ្មែរចឹងត្រូវចេះភាសាជាតិខាងខ្លះ ภาษาบาลีคลาสภาษาจิตคลางคลาสนั่นไงไอ้ឆ្ងល់អីក៏មិនដឹងទៅសួរឯណាបើពាក្យខ្លះខ្ញុំឆ្ងល់3ឆ្នាំហើយនោះដោយពាក្យប្រវាំងតាទៀលឡាំបណៈអីអីហ្នឹងខ្ញុំឆ្ងល់3ឆ្នាំហ្នឹងដើរសួរមិនដឹងសួរអ្នកណាទេតែឥឡូវនេះយើងមានក្រុមរៀនច្រើនណាស់តាម Facebook Messenger ឬក៏តាមเพจតាមអីហើយក៏មានអ្នករៀនក្រុមអ្នករៀនអញ្ចឹងទៅខ្ញុំឲ្យមេរៀនដែលខ្ញុំបង្រៀនឬក៏បងគ្រូដតីទៀតលោកគ្រូដតីទៀតរៀននោះក៏វាសម្បូរបែបនៅតាម YouTube នៅតាម เพจអីហ្នឹងហើយបើមានពេលទៅរៀនផ្ទាល់ក៏កាន់តែល្អដូចនៅសាក្យបុត្រអីក៏មានពេលរៀនផ្ទាល់អញ្ចឹងដែរនៅតាម វត្ត ផ្សេងផ្សេងវត្តកុលតឹងវត្តនៃរតនារាមទៅផ្ទាល់ក៏កាន់តែល្អនឹងហើយកន្លែងលោកគ្រូអគ្គបណ្ឌិតសាលាស្តាប់ឋានអីចឹងវត្តសពើមេះអីចឹងអានឹងខ្ញុំគ្រាន់តែប្រាប់តម្រុយខ្លះៗបានទៅរៀនផ្ទាល់ផ្ទាល់ក៏រឹតតែល្អព្រោះយើងអាចសែបគប់ជាមួយសព្រហ្មចារីផ្សេងផ្សេងប៉ុន្តែបើយើងរវល់មិនបានទៅ អង់គ្លេសគេថា there is a will there is a way ឲ្យតែមានឆន្ទៈគឺមានផ្លូវខ្ញុំមានកញ្ចប់មេរៀននៅក្នុង playlist ក្នុង YouTube របស់ខ្ញុំហ្នឹងមេរៀនពីដំបូងទៅនឹងមានទាំងវីដេអូទាំងសំឡេងទាំងអក្សរនៅក្នុងទាំងអស់ប៉ុន្តែត្រូវមានគ្នាអញ្ចឹងណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិយាយពីការសែបគប់អញ្ចឹងបើយើងចង់ចេះអភិធម្មត្រូវសែបគប់នឹងអ្នកចេះអភិធម្ម ណាបើមិនបានលើយើងក៏ចាប់ផ្ដើមប្រហាក់ប្រហែលទៅដើម្បីបានសាក់សួរគ្នាហ្នឹងគឺជាវិធីរៀនដែលល្អរៀនម្នាក់ឯងឆាប់បោះបង់សេចក្តីព្យាយាមណា คุณมะลิคุณมะลิกัดเด้กำปงจามខ្ញុំករណាសូមថ្វាយបង្គំចាក់រូបពីចម្ងាយខ្ញុំករណានៅជិតវត្តខេមរវត្តបឹងស្នៃកំពង់ចាមហ្នឹងហើយខ្ញុំករណាមានសំណួរនឹកឃើញក្បែរវត្តបឹងស្នៃកំពង់ចាមអញ្ចឹងកាលអាត្មាធ្លាប់ទៅហ្នឹងឲ្យតែទៅអាត្មាជាតាហួសចិត្តរឿងមួយមានផ្ទះមួយហ្នឹងដាក់ផ្លាកខាងមុខផ្ទះដាក់តែពុទ្ធាខ្វៃជ្រូក ពុទ្ធាខ្វៃជ្រូកពោលស្រអកតួយើងធោស្រអាឈ្មោះគាត់អញ្ចឹងបើគាត់មិនដឹងថាពុទ្ធានឹងមានន័យថាម៉េចពុទ្ធានេះបើយើងប្រែតាមពាក្យប្រែថាព្រះពុទ្ធទាំងឡាយយើងបើយើងប្រែតាមពាក្យនឹងថាព្រះពុទ្ធទាំងឡាយនាំគ្នាខ្វៃជ្រូក ມັນບໍ່ຍັງຢູ່ໂຕឈ្មោះຄ້າຍຍັງສົມກອບຄືເວມອີ່ເດກໍມັນຕຈັງດາຕູ້ຊິພະພຸດທະຂ້ວາຍຊຣູກຈັ່ງເດປານບໍ່ປາຍຕາມປຽນັ້ນຖ້າເວດັງປຽນັ້ນຈັ່ງໂຕຈະອໍເວຮູ້ຈັດເດດັກຊູ້ອີ່ມັນດັກດັກឈ្មោះພຸດທະຂ້ວາຍຊຣູກນັ້ນດັງດັງກໍເນົາຕາດັກພຸດທະຂ້ວາຍຊຣູກຈັ່ງຕິດອັນມັນດັງນັ້ນແຫຼະປານມາຄືຖ້າຄູນກອດກໍມັນດັງຖ້າພຸດທະນັ້ນມີໃນຕາໃດບໍ່ຍ
ແລະປາຈະເລືອກກໍແນັກຕະຫຼັດດັງຈັ່ງປຸດທຽນປຸດໂທປຸດທຽງນະສະນູສູ່ຖ້າແນັກໄດ້ສະຫຼັບຕື chúng cần nè xôm ao em chạp rút bình dô thật ta nè xlap ai nâu chìm bẹ cắm bia tiết lưu tê chìm bẹ nè bia tô là cao bì cùng nất tốt chả đất ưu tê hò thà bê đề cháy dương tăng chất tha nâng xong đá tự cháy lôi kê nâu khăn plâu của nó mức nhóm cháy sân máu sẽ nhóm xong mình đi thật chất nóng xong hỏi bọn ta sẽ ai biết mình toàn một đó đào cho lòng phần tớ có lan bọc sạp tớ xu thật tớ có sạp tiền chùm bệ tớ ở chùm bệ tụi bây mà cha nóng sẽ đai trong tia bên mấy tua mà cha chỉ vượt để sạp nóng ở chùm bệ đấy bố tua chất xong miền rụi tớ hỏi chẳng tua chất xong rụi tớ hỏi bố phép thà chạy sân máu ai xong với không bẻ đồ nó cứ kết thật xong mến á xong mến ọt miên bà lai bà lọc ấy tê vẫn là bình chê krong xong lạp khlu này tục chay lan kê thật chay bạc tịnh mò sẽ ai vô mà xong mình vẫn tế có bác tâu xong lạp khlu bác tục bốc ấy ở ngọt rồi anh đang chụp bẹ mà cha kia ho sẽ oi cả đói còn chụp bẹ đây ruột cũng nứt tôi chỉ đặt tăng bị pel chay mà lại đăng tỏ xong đi chay trắng tôi bây mình cha kia ở trong tia cả đói còn chụp bẹ ruột chỉ cũng nứt tôi chỉ đặt đăng tỏ xong mà đây này trắng ở vây vây bên đầu lời chật nữa mà anh ta chụp bẹ lời kế ngọt tôi chụp bẹ mấy này tới chật chụp bẹ ở sầm khăn chật chụp bẹ ở bơ ưu tiên hoa thà lợi dân dân kẻ định định tổng tin này dân cho nông cụ xa nó ở miền bẹ pon này tới cột mà này anh cột định tổng tin mà các bạn đọc được là ấy dân đó nè mà từng vô vì muốn ở vô thả đừng tổng tin lâu vô rồi dân đo khai cột bóng từ bên phẩm man đọc được là hồ trong miền cà phẩm man thầy mình dân tới cột bóng còn đá tăng chất ta chỉ mới ảnh bạc lôi nâng bàn hói anh ớt bong gì đấy có bên tăng chất ta ớt bong này có tăng chất ta bong là hốt đó đại tôi bây cột bạc môn cả đòi bạc máu bàn mà pi pon là ưu tư hò nia tràn tới tập bàn là hốt đó pram pon là lại chẳng đó cột bạc vô mô thôi cao hồ sĩ tới tay cột kích thật xong đòi bong khai đối xa mà trực xe chẳng là hốt đó là chọn hay lối nó cột ban tư mình đã tuân hồ sĩ ở hỏi còn nơi dần xong còn là tự bong ao dân này vì ớt bẹp bọn xả má chức tầng ớt tia mình tia đi dẹp tờ cót slap tàu chỉ ngư slap tàu rồi có accident ấy cụ thân nạ trả cho slap tàu bong mình toàn đo khai đá chứ nó bong mà chả nằm tia đấy nó hủ tia ho bên xưa thà cót chùm bẹ đấy tu cam nó chùm bẹ ấy ớt đi ớt chùm bẹ bước chất mình men che tận ái chấm bẹt, bước chất soi chở đất, chất tha song, hay song họ khai tiệt, chất bài năng chất mình chấm bẹt, trong là na nâu bị khói dĩ, chừng rai vô một ton song lôi anh, oh không một nhát tao ngọt, cái khăn cục khnề anh trên cho thoát chấm bẹt đi, vừa che tận ái song nó cứ miên mỏng, khinh khinh say bên đâu lời chặt đấy. Vấn tải bởi sân dựa bong tông tin tờ này không cùng nít ta chỉ mơ tại anh bác bán ấy anh chụp bong anh rốt cho lại bạn anh chụp bong mà chất nó chất chụp bong rốt tấu lát bọc ngọt chụp bẹ chụp bẹ anh đang chụp bẹ chất chụp bẹ phù chất thả ọt xóng chất nó chụp bẹ mà ngọt đôi khi này phần mũi tăng chất thả xóng mũi tăng chất thả ọt xóng à chụp bẹ cứ mình xong mình chẳng bởi dân nâu rô to từ tiết rương thả mình xong với chụp bẹ nè
nâng nó lơ chai tần nàng chẳng chẳng bằng thma chong oi tờ riêng vì à bị thom hay à bị thom miên riêng ấy riêng thầy chất chết sạc ở rụng rương bao giờ nâng à riêng vì nà nát ấy riêng vì dương nâng là mọ đăng là mọ ọt bịa con nâng kê à hao dì cam oi mân à hao dì cam viêm mến bạp bôn nó lơ kê nâng nó lơ chật này nâng nâng đôi mà nước là o để tra hơn để gơ vô cho lom tham mà nước khỏi chứ còn mẹ có đọc được tam cái sọp này được bè xà ma xàm bột sọp khá năng này sọp khá năng này chê ấy bọn ông mình được thuyện nó rủi được sang này chê này thà ôi thà bọn ông chê cháu ọt đấy bọn to từ tiết cun im ạ thma phép miên chẩm ngó sông su ạ nama saka đến ayu sam sơ pi hai bu ban mui bơ sa hai rin bơ tho rin mok lịch kroi mân sao chong chi chong cham sôm lục kru chui bằng hát bằng hàn chui đỏ srai a thma pip group lục kru pi chung ngay nè miên tật tư tam sân sâm hai chi bì sa lục ôn cú chôl tờ rô cú đài lục ôn chỉ đẹp thà chẳng á là xàm sập bí ôn nhầm nhầm xâm hào nhầm cái nào xâm hào lục ôn cho ca riêng sốt về trời ca bục cô lô chỉ tì sập bài trời ca bò rì sạch chỉ tì sập bài riêng sốt ấy cả đói tên mình mên tê bật thua rê dùng riêng ấy cả đời ban đầu chung vinh dân chứ mà nô riêng sâu đất phụ ở dân trong riêng đai đòi ô tô mà thịnh mà và thôi được khnhiệt đai mấy bạn dân riêng ở chết tham mà bị chung vinh luôn do anh bên này riêng à, riêng thôi bên bên này đúng á mà bị chung vinh luôn do anh bên này riêng dân chữ ba na nô không mong cô là sâu đài cả na cô của ông ta để soạt xe nó cứ kia tha đồng bông đài của ông ta tha xe vận à chỉ pel liền năng pan để ta năng chỉ xe vận à cái đấy mình sạp cúp bọc cột pel rồi sạp cúp chun chỉ bình đất năng ngày à mấy ban bọn đã xả ra tầm khăn để ca sạp cúp bị pru nẹt nó chung vinh dương rồi còn mình nô để dương sạp cúp nó cứ chia atipol mà lời dương kháng à năng ngày chia atipol kháng mong thêm đôi lâu đôi xong gần à lơ tha đôi sầu ra mua cho tạm biệt vì không mê rừng ấy tự chung anh chương mà hô bà ấy thế bằng tự chung vinh dương ở tự chụp liên cái dọa năng chia phẩm mục hóa dương và bạn nâng mình phát nè khơi nhé khơi xung cung được dương sạp cung nó vì chia anh thì bố lơ lơ mình nô hệ lô được bong mà nè bong nó lịch mùa thì còn màu bị New Zealand hay lơ mà nó ô dưới lý nâng có tha còn nâng về lẹc gì chỉ môi bị dê chỉ môi xa ra nâng còn không riêng phát còn phát ọt bạc đã tầm mà các tàu nó cứ thả bè đôn trong kèng này ấy còn tôi chỉ kết thả luôn quát nó ọt miên phop ọt miên sẩm nang kê phắc ban quát phắc ọt ban cả nóng á nè cả quạt ọt toàn dồn vào thôi nó còn kết thả quạt sẩm nang thế vụ khơi cái phắc chu chu chẳng tới đó lỡ mà còn tôi chỉ ò với có thể bàn ọt lọ ọt trẻ chẳng với sưu bệnh và bạ lè cái nhé vì ọt miên hướng ấy lo mình lo ấy thế sẽ thật thà dương kết chẳng mai chê này chúng hiệp chuyện nhẹ bú thì tham mật đá cứ dân miền bờ ốp chế hay nâng miền cù ở cha chỉ ở tây xa cha chỉ vì này về cha miền tây khá đến riêng vì nấy miền tây khăng bây dân không tại khuôn dân nâng tọa rồi vậy rồi vậy chẳng bàn bàn chết chưa bị khọ chưa sao mà này nâng từ miền cù ốp chế miền miền à cha nâng miền à cha nom sổ thổ thế à cha đây chỉ bật song đôi khnía đại là bọn trâu châu từ vô chữ kru để chọn chơi vì nấy từ đó viết này về trà kru ông ná để lục chơi bởi vì nấy ở lục chui bởi riêng mên bê khá còn là phai hình cung bật là nghe lâu áo ở ba tại này ta nói nó cứ thấp với mau ta mong với chê chiêng à riêng không xa la từ tiệt dương phơ khó ấy lục nó hao mà nay nó nóng chàm mà nóng mùi ố à nóng khó à lại nóng khó à nâng hay là ní cóp bây bật bật dăng này dăng này dăng này ố à nâng chẳng à đôi tập hê xa chăng dương riêng tại ai nhưng riêng miền khnề khó khnề riêng đâu có lái cái ọt giấy hay riêng đâu có lái đồng bàn cái giấy khó khnề đại sờ la mỏng thô vì nấy có đội khnề chẳng bán
này dương sưu tê dương miền Facebook dương miền Messenger dương miền Telegram này ngay dương miền email dương chăng ai tai cả lại dương nơi ấy còn tai thiệt từ khnề ai rốt cắt khnề bán tam rịa cha tam rịa này dây còn cao chụp group riêng và đôi bên mình lấy chung dây đôi trăng đôi trăng chung che đôi xa đạp là group quan yêu riêng khuôn chung của riêng tai chung sẽ đạp nên na khăng khăng ấy chung sẽ đạp miền tây khác cả lại khác chung chung che đôi xa sẽ đạp nhưng tiêm toàn đây mình cứ tự đáp mà phân ảnh đáp nó vừa đôi chỉ chôn chiên ngạc trong tổ riêng luôn này nè riêng bên đấy hai bên bên đấy xong cả là tới được nông YouTube mình nè post cho anh đấy đã thể com yêu cô sợ âm tới ngày o trai sắp sợ ai đừng vô tới com yêu còn gì tại bên đây nâng bởi chế bởi vì nấy sân thà sẽ đạp tạc quạt nâng của ban mà trâm mà bởi bật nâng cứ thà sân thà mà là mô mày phết chế lục xong nâng của quạt này dây chả hơn bọn tay bởi dương miên bê bởi lia xâm rạp riêng sổ khuôn anh phóng có lọ đài nâng bà chồng chế bởi vì nấy á tết lực rù quòm yêu quạt của cài khăng nâng mình tên còn cao nâu nó cứ tha vì này đập bay các bạn có tha su tần na các bạn này còn bậc cai men nhưng cao quạt đã từng bật lây từng sực đây máu cứ tha chăm chứ bà bỏ quạt tay mà đòn hay và chấm này bây giờ bị thòm ấy mê điên bỏ nhầm cả na của miên bỏ lục rùa kẹp mình đứt bột sụp vung của miên bỏ lục rùa rùa sập hạt ấy của miên group same và ông group same tiết nơi mình đi ra tận nhà ra mới cái miền và ông group bị bày ông để lục và riêng miền xài nông thầy nông YouTube nưng. Sớm mai nấy nhom cất tha bờ trong riêng từ mình bầm bạ đôi cà được nhom trong trẻ hè cà nô ở toàn miền Facebook ở toàn miền ấy đồng ở hay buồn chứ bà ấy của mình sầm bồ và lục ở cha quầm yêu và nâng ngày quạt cài nó có nông website prampon cho nên mình nó có đôi chỉ miền phố quạt đài nông YouTube ấy nó chạy từ mua quạt tới có miền cho nên đài chạp sục quần thề phai bằng cung lục bóng pí Campuchia cân na sôm o quần lục bóng đại thơ ao cân na rồi cái đại sọc khơi non tục bàn cân na chi manu sray mình nè đại tai tại lui bìp thiệp hơi khmien cái đại sọc lại hơi non vùng ở chỗ cô na mình lẽ rương ra bứt robot cô na tế hơi có trong chai đầm lấy đòn nét đầm miến bánh hà đôi cô na sập đài cô na nâng bắt đấy cô na tăng bị điệp cả hơi lôi cả tục riêng khuôn mình xua nằm khnề lại tại bộ cô na tự tu bẩn tục riêng khuôn cọt tự tu bẩn tục thay cồn riến tự phơi cô na tự tu bẩn tục bằng thân nhà kia cô na tình tiệp bằng rầm lúa bẩn tai rịa bọn tai mùi rỉ dạ COVID này còn là rốt xì khát chả nó bật tục tiết khámiên bạc bóng thần nhạc kia tiết bị phía xa chứ mùi quát có quát thả quát khámiên tiết thơ ai còn là tốt chất khẳng bốc ruộm tiếng quát mình chê em là hai em tiết thơ ai còn là cắt đầy bảo càng quát khẳng mưu tử nẹ chất khẳng bắt đầy bảo bốn kỳ bảo em là hai em surprise khu công nợ miền chinh chiên, miền làn, đó là bộ bồn ghê, lục bọn ơi. Cô na cả đau không chất tiền dục tiền thằng ngày. Nhưng à, này chưa xin này bỏ có không buông cái chọ. Đôi thầm anh dây bị khẳng lơ chẳng á. Mình phải khai dân
bằng hai nhà và em là em sweet nó thôi nè cặp bông từ tục nó còn lo bịp thì anh em đôi kề sao thế thôi được kề cao tục chẳng ní xa xây nè tầm bay bình trẻ vậy được mà như khẳng lỡ bật chữ tử tay bên topi còn nè sẽ đạp lục bò móc ông bóc cơ hôm chọp đầy cỏ đáy không chật cỏ thủ còn nè lấy miên chất bật nè cài bài kỳ tiền hời hời còn nè ត្រឡប់មកកែខ្លួនឯងវិញព្រមតាមបច្ច័យដែលខ្លួនមានពិតជាសុខពិតពិតមែនសូមបញ្ជាក់ថាគាត់មិនមែនប្រែទៅជាផ្អែមល្ហែមហៅកូនណាអូនអីទេវងក៏ចោតម្ដងទៀតសូមបញ្ជាក់ថាគាត់មិនចេះហៅប្រពន្ធថាអូនដូចគេទេបាត់មកវិញតែកូនណាលែងមានចិត្តប្រកាន់ជ្រុលអីនឹងទៀតហើយតែកូនណាក៏មិនមែនដល់ថ្នាក់មិនខ្វល់ខ្វាយអីទេ តែគណៈខ្លាយជាមនុស្សយល់សច្ចការកាន់តែប្រសើរទាំងក្នុងគ្រួសារនិងការងារទាំងអស់នេះបើគណៈគ្មានឧបនិស្ស័យនឹងធัวក៏គណៈរួមមិនឃើញខ្លួនឯងផកខ្លួនឯងដែរតែគណៈរៀនធัวសូត្រមិនចេះចាំសោះតែគណៈស្ដាប់យល់ហើយធ្វើបានអូគណៈសូមអរគុណលោកបងសាធុប្អូនស្រីដែលបានឲ្យកាដូនេះមកដល់អាត្មាថាប្រធោពិតជាមាន អត្ថប្រយោជន៍សម្រាប់ការអនុវត្តផ្ទាល់នៅក្នុងជីវិតរបស់បងប្អូននឹងឯងដោយដែលអាត្មាធ្លាប់បញ្យល់ចឹងមានពេលខ្លះកាលណាវាមិនតន់ជោមកដល់ជីវិតមែនទេណាវាមិនតន់ពរុះដល់ថ្លើមទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលយកមកដាក់ឲ្យធ្វើឲ្យសភាពផ្លូវចិត្តនឹងបានធូរស្បើយអានឹងបានធូរនឹងពរុះដល់កៅបេះដូងមក นั่นไงโดยเปียถากุมเตรียมเตียរបស់អត់ទៅទីហៅដូចគាត់មិនចេះហៅអូនអីទេប៉ិនតែបើយើងនៅតែเตรียมเตียឲ្យហៅអូនហ្នឹងគឺយើងអ្នកបាក់ហ្នឹងឯងព្រោះគាត់វាអត់មានអាហ្នឹងគាត់វាផ្អែមហួយព្រោះក្នុងចិត្តគាត់វាអត់ផ្អែមហ្នឹងតែបើយើងចង់เตียតែផ្អែមហ្នឹងនៅដូចយើងចង់เตียផ្អែមពីបដូរពេជ្រអញ្ចឹងឬក៏យើងចង់เตียផ្អែមពីម្ពិលជូរអញ្ចឹង តែបើយើងព្រមឲ្យវាជូរអញ្ចឹងយកទៅដាក់សឡំជូរគ្រឿងវិញឆ្ងាញ់ម្ដងឃើញទេប្រហែលតាមរបៀបអញ្ចឹងវិញទៅណែមិនទៀមទាឲ្យម្ពិលគេមានម្ពិលផ្អែមដែរឥឡូវគេមានម្ពិលគេធ្វើម៉េចឲ្យវាផ្អែមយ៉ាងណាប៉ិនជាធម្មតាយើងតែនឹងម្ពិលស្រក់ទឹកមាត់ម្ពិលដើមហ្នឹងវាជូរអញ្ចឹងណា แต่ยังเต็มเตียเอาไปผ่ายไปแปลมาให้ไปชูสลับจังให้โยเวแมปบกจมวยเครื่องเครื่องไอ้ยังเตอร์ก็สลอมชูเครื่องไอ้ยังเตอร์เวชงานมายางโดปิดยังไงโดปิด มันเตรียมเตียเอาไปโดปิดลวิงเนี่ยเป็นแต่ปลาหรือบัวไปโดปิดนึ่งขนมกะระในดิจำบัดเต้าทนำเต้าไอ้จังได้ขวดเหี่ยงจอดจอดไอ้จังเต้เมียนไปคล้ายยังเวียเถ้ากาโฮเวียงจอดจอดจังได้เต้ช่างง่ายได้ไอ้เตี้ย របស់ទាំងអស់សមមានប្រយោជន៍របស់វាតើវាណាស់ដែលយើងអត់ចេះប្រើវាមនុស្សដូចគ្នាដែរពេលដែលយើងយល់ពីរបស់នឹងច្បាស់យល់ពីមនុស្សនឹងច្បាស់ប្រើបានហើយមនុស្សនឹងមានលក្ខណៈម៉េចមានចំណេះខាងអីធ្វើអីបានប្រើទៅតាមចំណេះចំណាញនោះប្រើបានអញ្ចឹងបានគេគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនធំធំបានគេមិនចាំបាច់ឲ្យមនុស្សមានចំណេះដូចគ្នាទេក្នុងក្រុមហ៊ុនបើចំណេះដូចគ្នាទាំងអស់ក៏រកដែរវាត្រូវតែផ្សេងគ្នា ប៉ុន្តែស្របតាមការប៉ិនប្រសប់របស់មនុស្សនោះឯងអញ្ចឹងតែទុកលំបាកផ្លូវចិត្តរបស់យើងនឹងវាចេះតែចង់សឹមទៅថាម៉េចនេះចង់ថោបចង់អោបចង់ស្វិតស្ងាត់ស្ងាត់ទៅកុំឲ្យគេឈឺចាប់ นั่งไงชุบเท้าปูบ่ห้อยเด้อให้
tham ăn mô tình nghĩa là cả bò từ là phép lập đồ là demand cả tiêm tiền những hai dạng prom từ tuổi yo là vậy để chỉ cả bật đấy mình trom ấy về từ chỉ prom mình là nghe តតទៀតរសាលីជម្រាបសួរលោកគ្រូទុញបណ្ឌិតហៅថាសម្រេចសោតាហើយអ្នកដែលសម្រេចសោតាដឹងខ្លួនឯងដែរឬទេសូមលោកគ្រូជួយពន្យល់ដោយអនុគ្រោះផងសម្រេចសោតាមានន័យថាដល់នៅសោតាសោតានឹងគឺជាខ្សែមគ្គដំបូងគឺឃើញនៅសច្ចធម៌ដំបូងខ្សែនៃមគ្គដំបូងហៅថាសោតាបតិមគ្គហើយដូចជាយើងសូត្រនៅក្នុង សង្កគុណអញ្ចឹងធម្មគុណអញ្ចឹងដែលមានពាក្យថាសន្តិទ្ធិកោជាធัวគឺព្រះអរិយបុគ្គលដឹងពិតឃើញពិតដោយបច្ចវេក្ខណញ្ញាណគឺថានឹងបានដឹងដោយស្ដាប់ដោយជឿបុគ្គលដទៃនោះនោះក៏ទេអញ្ចឹងអ្នកដែលសម្រេចគុណធម៌ថ្នាក់សោតាឡើងទៅនឹងអត់ចាំបាច់ណានាប្រាប់ទេលោកដឹងខ្លួនឯងច្បាស់ មិនសមើសម័យទេប្រៀបដូចជាយើងស្ដាប់ធនទៅជាវត្ថុជនអំពីមគ្គផលអីដូចយើងកំពុងតែស្ដាប់គេពណ៌នាពីមុខម្ហូបម្ហូបនេះវាផ្សំចេះទៅវាឆ្ងាញ់ចេះអញ្ចឹងចេះហ្នឹងយើងស្ដាប់ពីមគ្គផលនៅពីនេះហ្នឹងប្រៀបដូចជាអ្នកដែលកំពុងស្ដាប់គេនិយាយពីការផ្សំគ្រឿងម្ហូបនេះម្ហូបនេះវាមានរសជាតិយ៉ាងនេះយ៉ាងនេះហើយអ្នកដែលសម្រេចដល់សោតាដំបូងហ្នឹងគឺអ្នកដែលបានដាក់មួយម៉ាត់ចូល មាត់ដំបងហើយមានរសជាតិយ៉ាងណាគឺរសជាតិយ៉ាងហ្នឹងដឹងដោយអណ្ដាតខ្លួនឯងមិនមែនងាកទៅសួរភ្លក់ហើយសួរគេទេឆ្ងាញ់អត់ខ្ញុំភ្លក់ចឹងឆ្ងាញ់អត់អត់ទេគឺថាច្បាស់ប្រកបខ្លួនឯងពីព្រោះរសជាតិម្ហូបហ្នឹងវាមកប៉ះត្រូវអណ្ដាតដោយខ្លួនឯងហើយចឹងណាបើទោះជានោះចេះស្លមិនចេះស្លក៏ដោយប៉ុន្តែបើមុខម្ហូបហ្នឹងបានធ្លាក់មកដល់អណ្ដាតហើយដឹងរសជាតិឆ្ងាញ់មិនឆ្ងាញ់ដោយខ្លួនឯង រាជបុគ្គលទោះបីជាឆ្លៀសក្នុងបរិយ័តមិនឆ្លៀសក្នុងបរិយ័តប្រៀបដូចជាអ្នកបានដាក់មហូបដល់មាត់ដូចនោះដែរគ្រាន់ថាបើអ្នកឆ្លៀសក្នុងបរិយ័តរៀនបានច្រើនទៅប្រៀបដូចជាចំភើចេះផ្សំលេចកោតឬក៏ថាមិនមែនជាអ្នកចំអិនទេដឹងថាគេផ្សំពីរឿងអីហើយម្នាក់ទៀតអត់ចេះស្លអត់ចេះអីទេប៉ុន្តែបើគេដាក់មកចេះភ្លក់ដឹងរសជាតិប្រហែលគ្នាដូចគ្នា ຈັ່ງການເຄີຍແມ່ເຄີຍພອລເຄີຍນະພຽນເຄີຍກະແລ້ແລ້ໃຫ້ກະແລ້ມັນຕອນແລ້ນັ້ນຄືອະໄຣຍະບຸກຄົນດັງປຶດເຄີຍປຶດໂດຍປັດຈະເວກະນະຍານຄືຍານພິຈາລະນາໂດຍຄູນອ້າຍປຽບໂດຍຊິຂ້ອຍເລືອກຫຼັງຖ້າບຸກຄົນໄດ້ພລຸກໂຈລຂອງມອດໃຫ້ມັນອາດງຽກຕໍ່ສູນານາຖ້າຊງັ່ງຫຼືອັດນຸເຕຄືດັງໂດຍຄູນອ້າຍແຕ່ມະດອງນັ້ນຈັ່ງໃຫ້ບໍ່ຍັງບານສຶກສານໃນຂອງປະລິຍ
ព្រះសោតាបានបុគ្គលនឹងខ្លះខ្លះយើងមិនជឿប្រដេះប្រដាថារយបុគ្គលជាបុគ្គលអញ្ចេះអញ្ចោះអីទៀតទេគុណវិសេសរបស់អរិយបុគ្គលមានសោតាជាដើមគឺត្រង់ដែលលោកលះគេលះទេអញ្ចឹងដូចជាបានត្រឹមតែសោតានឹងគឺមិនមានមិច្ឆាទិដ្ឋិទីទេសកាយតិដ្ឋិដែលខ្ញុំលើកឡើងបញ្ញមិញ សកាយតិដ្ឋិមកភ័យនឹងក៏កំចាត់អស់រលីងអត់មានមកសង្ស័យវិជិកិច្ឆាសេចក្តីសង្ស័យក្នុងគុណពុទ្ធពធោប្រសងក្នុងពធោក្នុងធម្មបដិបត្តិនឹងសោតាបានបុគ្គលលែងសង្ស័យជារៀងរហូតឧច្បាស់មកអត់អាចអ្នកណាមួយបបង្វិលលោកទូបីជាមកពិភពលោកគេឈប់គោរពធម៌អស់យ៉ាងណាក៏ដោយក៏មិនអាចមកបង្វិលលោកឲ្យចេញពីបរតនត្រ័យមិនអាចមកបង្វិលលោកឲ្យទៅជឿរឿងប្រេះផ្ដាសបានទេទោះបី เมฆบะใดหรือเลยสมมติขจัดขจายรีงหูดหูดหั่นเตะตุบไอ้ยังไม่ก็ได้คือเรื่องมุ่ยได้เกมันอาจเป็นลบโลกปีเสจโทบาลเองจังอ๋อเจ้านะสาวตาปันบุคคลเจียดดาวยังบานเจ็บปองตรงตราธาปะทับเชี่ยเอกราชเนี่ยสักเกะสักเกะมันในนาเวสัปปโลกาติปัจเจเนี่ยสาวตาปัตเตะพลังแหวนสาวตาปัตเตะพอลนุ่งก็คือสัปปโลกาติปัจเจเนี่ย
chiêng kê nó không lộ cũng vô à sầm bát trầm ta thôm chiêng kê nó không lộ một riệp chỉ mới sao ta bắt để phò lần sập lô ca thì phải chế này sắc kẹ mà đây là vì à rồi sao chiêng đầm nào từ can than su cũng dây vì sầm bát là tơ than su về sọc về sà ban trên cho ót ban mà chân nát sao ta bắt để phò này rồi sao chiêng sầm bát chỉ ai kia chỉ sát đại chỉ bát tê sát chỉ sát đại pan đây rồi tiệt cùng vô sầm bát sát đại pan đây một đô sao ta phạt để phò lục ở đâu ấy ở bìa bàn này từ chỗ này dương mình men chỉ ở đây giờ bộc cố dương mình khơi nằm lại thế còn tai dương bị cha nam ở còn từ dương sát đại bát thua vô dương ai đó sai rương pa nhà ha khla khla nâu pel để dân vô mò ăn nó vọt nó không chỉ vật bảy trăm thằng ngày ai thôi chỉ vật bảy sao lang bang khla cho tụm rom sao ta pa na bộc cổ để lục đo nó tự thệ tham miên khluôn chênh o rồi li nhảy tờ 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 lục sra chặt bảy phần nè nàng đội dục mình nhom chụp của ba sĩ ca mà nè để cọt miên tục chứ chủng ngôn đầy trâu ở trọp ở sầm bát chẳng ấy cọt đẹp nhom tha công tây miền bắc thôn năng tây cọt mình đằng tha trâu đào từ mục đào được biệp nà tây miền ở làm bố mới ở rủ linh tầm món á nè ngày không rô si mà chỉ vớt máu ấy trâu ở rủ linh tới bờ sân chi mình miền bắc thôn để cọt sập chỉ rươi rươi năng máu tây cọt tham mình đằng tha cọt trâu riêng ruột chỉ môi nó chỉ vứt để ở ai rồi linh năng giang mạch cả đấy nếu dương con thì sẽ đập yếu nó thua khla khla nó không chỉ vứt để chăm thằng ai bỏ dương à phần năng à dương đồng miền tịch thệ nó lao dương đồng miền khluôn nó lao dương ai sra ban phần năng đai cho tùm rôm tài bằng nha để chạy tùm lúc tùm lê rồi hốt đó lên khơi thả anh nó không lộn đi tiền hỏi bởi vì dây thả nhóm tha kê ấy cần chỉ phải nhặt ra phần năng ấy mình miên ca và căn đòi bất bật cọt đòi ca vô cho lắm ta ta lục sra thể rẽ không chất bỏ lục năng sra và phần này chẳng á nên là dân còn là sẽ đạp chùm hai khla khla thô khla khla để dân cứ toàn khla mình toàn khla dân bàn sra và phần năng để cho tầm rộp ta lục tự thể để vô thầm miền khuôn nó không lộn này hả ấy rồi có khuôn nó không lộn được tây hả ấy mình đang thật tây lộn nó xa và bằng nè ổ chá nè cấm sầm bồ hiểm bát cho mùa xuân sậu niệm mật họ chưa kêu bằng riêng mình nhé ở hôm nay phnom penh họ khi em tai sẽ đáp tham át sơn á lồng chạc kêu đại phò tham ấy chỉ rưỡi rưỡi năng bàn sẽ đáp bề riêng là bị thấm âm bị chết chết tự sắc nâng rụp bàn khla tụ bay chỉ dồn khla mình dồn khla có đói nhưng miên chùm ngọt muối ông bí chất cạt láng mùi khẩn nạ hai cò rồi lọt tử vĩnh chất thamấy cạt mọ vân tay ta nị say sân đàn rư ạ tạ trả rắc đàn mần nô sân xóm túc ta túc nư tròn ná nước nông ong chong chăm nông khua khá bá cho bê sát cho tệ tứ ta nị say rư sân đàn nốt viê bần to tứ giang đôi mạng địch thô tặng lái cát bì bạch chạy viê ọt nâu trọng nà tê miên gà lại nâu tê mên tên tứ viê kron tê chìa bạch chạy bình chun bần to khá nê bần nô bà dân sắc xa bì ca đầm nà ca rồi bò mà xin
vì chỉ phần này rút bật thôi, bần tay có về ai cho lọc bình chăng ở dân đang thật tớ tham một bốn đại về bình chôn bần to khả năng về nơi tròn nè. Dân đại khơi mà xin bôm tức mà xin hay mà xin cổ dôn ấy cả đó có kỹ thơ ôi miên là hay là con dôn về chạy con dôn tam bích việc miên tu nè tì ấy sầm khăn này bần tay đồng bê đều về vươn trụ tới cứ viên miên cầm lặng mà phưng đại còn lòng tư nâng về thơ ôi à con dôn nông vừa bần mà phưng nâng miên sol ấy ấy ăn miên sol ấy thế cầm lăng rồi bỏ mà phưng muốn nâng nơi tần á thơ ọt miên này bần tay mà phưng đại còn lòng tư nâng việc thưa ơi còn dùng nó vừa đầm bay ở chung tí tí nữa cả lan to tiệt đã chung tí tí cả lan tiết à phơi nắng mà xin prên mà chul prên về ao prên tít tới bả chạy tới à bị stong về bọc tụp bả nè đại khăn lơ tới về hay nâng à cút bù gì về chính phần máu với chai phạch tiết đấy chai phạch tiết vì lòng bị stong nông màu vĩnh thơ ai à con dấu nó vươn mà chùm tiết mà chùm tiết là bướn căn đàn lượn hay à là bướn đại vừa vươn chứ tham mà bồ tớ nâng viết tổ rối nhả chùm tì bầy vân xu à phân môn nâng viết tớ nà thà viết tớ nà thì chai chào lo hay nâng khinh bông xì mang với tờ chụp xài tờ chụp phơi trên chụp xài nhở hả nè khăn khăn nóng phơi hay bị tờ chụp xài nhở chân phơi mà trích đại bị che mà phưng môn nắng vía mình nơi vàng nè chất chia từ sắc rúp đai rồi lột tới co mình miền nơi đôi khnề còn tái chia bà cháy bình chun cùng lăng này bà cháy nắng bình to khnề bình nọ năng hôm nay chỉ là bỏ bạch cháy nữa bị chun bẩn to khné bẩn nó ôi nâu trăng này ăn miền này năng ấy để hào thà tham mà chia từng lái cào rồi lột nắng bị dương tụm mờ à khăn ông bị thay chật dương khơi mờ rồi bị mà sinh về mà phưng mấy nơi đây bị cháy hả lột cháy hả lột đây phơi đây bị cháy mà phưng nắng hay bị lột đây bị tơi chụp xài nhở hay còn bên tay vì bắt đầu chỉ energy vì bắt đầu chỉ tham một phút đầm bay ở chung tí bì tí bay to tiện cả làng căn để nhọp từ bên vì start bì nát thật start bì mà phân tà bồn năng ảnh bì khả rong tì tà bồn năng ảnh chẳng á chân việc cao rồi luật chỉ bần to khả nế tiền khả nông chiến năng tiền ca cho lòng chiến năng đôi khả nế chẳng đại được chứ nế tham một phút lớn mình nữ trong nà mùi lợi bà cháy cổ rút bà cháy đôi mà xin chẳng nâng riêp chôm trời vế cháy hại nếu bê đây mà xin chụp vô xô thập lương nơi tình á thấp với ớt nơi tình á phong ớt tại nếu bê đây bì miên bà cháy đọt bà rôm thở cháy cháy tiệt chẳng ai dân bàn là nơi khăn ông kia tha đài dương sẽ đáp bớt sóng phát chi rôl bê đề lục băng sô cô anh cha và thị sang khá ra ốp bà tư vệ dạ thò mì nô ốp bà chít tư vá nì rô chân tê sang vũ bà sà mau sô khó sóng khá ra thô tăng lái miên ca à vi nì chì thò mà đà ốp bà chít tư vá nì rô chân tê ta cao tháo yô luật cao tháo yô luật số thật là luật nó miên sol lên tới chứ thó thì đôi à mà phách này mà sinh để che phưng tờ bông nữa nhưng lương là vì mà sinh tờ bông mình phưng ở tờ bông nắng số thật mà phưng nó sol ấy ọt tờ dịp xài nhỏ hay vấn tới việc đó là chỉ cầm lắng ôi à chung và tọp tiệt nắng to từ tiệt chẳng thôi từng lái việc cạt và to cái này rung cái này và to cái này chẳng nên chẳng vì ở nơi đòi ca sầm có cái dân cái tài dân cao tăng bị khmer tăng bị côn ngã nơi mà hôn mà đo thằng lại nắng sót nó mất đi
tại rùa thua nên mà thua chết chết được sắc rùa à lớn nè mình bị khăm anh đây tham ấy sốt tao mỏ anh miền bị khăm anh đây anh miền xét xoáy xôm bay tần tích đây anh lót ở hai bị khăm anh mau nè chiêm dương chẳng biết đâu là hồ đồ miền nơi chiêm ấy mà đò lớn đấy anh bỏ dân bàn dương ọt bài tao mà tịt láng dương sạp bài cho đời rùa tiến cứ rùa đời xa bài mà ngày muốn đó. Mình bên bài anh càng bị đọc cho nam môn tê à tê nè chân dân sạc xa bằng thay tiết khơi thả bàn riêng thấy bàn chết ngon tình năng và chuôn sụp hòl im riêp xua lục rú nhóm sông xua mùi ta miên hai hòl là vầy khá đạt tươn mà nô để chân xâm lạp luôn ở bụi con chụp kịch lấy hai khom to su chùm nèo bà xạ tiền lai កាលថ្ងៃ21ខែមិថុនាថ្មីថ្មីនេះមានបងប្រុសម្នាក់នៅកូរ៉េសម្រាប់ខ្លួនតែមិនបានសម្រេចខ្ញុំចង់ឲ្យលោកគ្រូមានមតិយោបល់ដើម្បីបានលើដល់គាត់អរគុណលោកគ្រូមិនដឹងគាត់ស្ដាប់អត់នោះហ្នឹងហើយមានឧបាយច្រើនណាស់មិនមែនទល់តែខ្ញុំនិយាយទេគេនិយាយពីរឿងការលើកទឹកចិត្តការធ្វើឲ្យមានសេចក្តីតស៊ូ ប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាឧបាយទាំងអស់នោះដោះស្រាយបានមួយគ្រាមួយគ្រាມັນជាថ្នាំព្យាបាលពិតពំលោះទំលេយបញ្ហាពិតដូចមេរៀនពធរដែរហើយមេរៀនពធរនោះទល់តែពធរដែលមិនលួងចិត្តទៅទៀតធោបាញ់បំបែករឿងតែមកទល់តែយើងស្ដាប់យើងសិក្សានៅធោបំបែករឿងហើយនៅតែជាធាតចឹងណា ពីព្រោះអ្នកដែលទៅចិត្តរហូតដល់ទៅមិនចង់រស់ព្រោះប្រមូលរឿងច្រើនពេកនៅក្នុងចិត្តហ្នឹងទៅជាមួម៉ៅទៅជាស្ត្រេសទៅជាធុញទៅជាត្រន់ចង់តែទៅណាឲ្យបាត់ពីពិភពលោកហាក់ដូចរឿងហ្នឹងវាមកលងចិត្តរហូតអីចឹងហ្នឹងហើយមកពីមិនបានឃើញអនិច្ចតាធម៌មិនបានឃើញត្រៃលក្ខធម៌អនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាហ្នឹង អញ្ចឹងបានថាមានពេលខ្លះឲ្យតែយើងលឺពីអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តានឹងយើងសើចឬក៏យើងពេបមត់ពេបកោអូអាណាងាប់ទៀតហើយមកនិយាយអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាអញ្ចឹងធ្វើមិនបាច់ណាងាប់ទេតែយើងបាក់ចិត្តខ្លាំងយើងចង់ងាប់ហ្នឹងណារួចយើងមិនយល់អាហ្នឹងរឿងទាំងឡាយរឿងពិបាកចិត្តទាំងឡាយឋានៈដែលយល់នៅសភាវៈធម៌ដែលជាអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាភ្លាមអស់រឿងមក អរឿងមកពូរឿងខ្លះនោះឱកាសតាំងពីខែមុនអពិនប្របាក់ចិត្តដល់ឥឡូវដោយសារអីសេចក្តីប្រកាន់មុំថាវាអត់រលត់ហើយវាទៀងថាដូចជាវានៅប៉ុន្តែដល់ធัวរៀនមកនៅក្នុងសតបឋានបដិបត្តិនេះគឺបំបែករឿងអស់ហលិញឥឡូវយើងលើករឿងអីមួយមកអូប្របាក់ចិត្តណាគឺក្បត់ចិត្តខ្ញុំ គេបោះបង់ខ្ញុំហើយខ្ញុំបាត់ប្តីហើយខ្ញុំរស់នៅម្បានទេខ្ញុំបាត់ប្រពន្ធហើយខ្ញុំរស់នៅម្បានទេបាត់អីហើយបើគេនៅបានអីវាអត់ឃើញបាត់ក៏វាអត់ឃើញបានអីដែរឃើញទេមានគេបើធោះប្រាប់អញ្ចឹងហើយវាជាការពិតអត់ឧទាហរណ៍ឥឡូវយើងមានប្រពន្ធក្នុងចិត្តយើងថាបានប្រពន្ធបានស្អី បើទៅប៉ះប្រពន្ធផតថាពៈឃើញអត់ផតថាពៈទុនរឹងទៅខិះទៅបានអីបានក្លិនមានបានអីហួសតែពីប៉ុណ្្នឹងឥឡូវលែងតែដៃមកនៅអីអស់ទៅបីនៅផ្ទះមួយគ្នានោះលែងតែដៃទៅអស់អាលត់អាប៉ះអាពលអាខិះអាក្លិនអីហ្នឹងគាត់ទៅលែងតែច្រមុះទៅអស់លីងអត់មានបានឆ្អែតអីទេ អត់ទេឃើញទេអត់មានទេនៅពេលដែលបានប្រពន្ធទៅបានអីគេបានអផលថាពៈហ្នឹងបានអាក្លិនហ្នឹងសភាវៈវាបាត់អាហ្នឹងវារលត់អស់អញ្ចឹងយ៉ាងហើយបានការសិក្សាបរមត្តធម៌ហើយយកមកដាក់នៅក្នុងជីវិតបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់ឥឡូវមានរឿងអីមានរឿងអីរឿងនៅក្នុងចិត្តប្រមូលគិតទេវាបោកផ្សំជារឿង
còn tại cả sắc xa cùng bài tam phật miền tây rùa tam tây chi miền tây sầm lệnh tam chấm mốc miền tây khẩn tam đát miền tây rùa chiết tam cái miền tây phật thập bệ các đạo tây chi tuân rừng cùng rạng nhòa tam chất miền tây rừng rau từng lái để chất với cất chất đầy lộ với miền rừng để thấy nhé bướm xóm lang đòi chất đang chẳng chẳng bán nhóm bậc cả na nhóm căn tại khơi thả rồi thôi nông miên đầm lầy giờ vậy mà lại té đó nè à lúc nhóm chưa có hoa nè nhóm chưa ba sọ ba dịch chưa ba sọ đá nè cái thang phiệp chưa có hoa thấu miên ấy chán còn khi ăn miên ấy thế và tịch tiệt từ thấu miên buồn miên côn tiệt mục tiệt cày mấy nhóm toàn bò trớ bên tai à lúc có miên ấy đấy đấy có đôi chim mình khoa ấy đấy bực nhom chọn miền chớn bài dược quả, tại bực cất tham tầm rơi cá, còn miền bị thi ruột đài. Dược đăng ngày ta tu bay miền bị la đó, có đây ta bị la muối, thì bị la muối có đây ta mà bật tụt đây ta mặc rẻ. Miền tịch miền chớn nó không cầm nết để cất á, ở mấy cầm oai ta khóa thứ ba nè, miền tây nó cầm oai ta khóa thứ ba nè, mà là mồm hay ta xàm à chỉ vẹt, chỉ vẹt sau tầng này, tại bực triệp thiệp đòi miền nè, triệp thiệp trong ngày miền đồi kê. Tiếp tiếp trong ở thông đối kê ở dùm bao đối kê ở năng cả tục ấy. Tại dương trong bà điệp cho môi nè. Cái nữ cao mêch miên mêch. Dương miên bị làm buồn đọc và nâng dương thao ở cha mê đứa. Tụ bà điệp môi bì linh nè thông thông dương đăng nào bì nà đi. Vâng nữ ta mê kia bà thốt mà lâm môm rùa bàn. Mà lâm môm đọc sài bàn. Khoa bê gồm gà đây. Nhé. Dân. Mình ai chung một bọ sài phliêm nâng ở việc dù tự đoàn nè đây mình đã riêng bán nè chung còn là bờ lương khiêu thả riêng tư rồi thua nâng riêng bì chỉ vật dân ta ai xâm rạp nè để riêng hai chú bà nhá chung bà hợp tình tích tích còn nực hơi mò bà hợp tình tích tích còn nực hơi mò tại bầm đài riêng đó là long trong khăng hay chặt nó bị dông khăng hay cho chúng chuối mấy cam toàn miền pành hà đập vô luôn không hay tụm rôm tầm miền pành hà tiết rất là bả bạ đập tiết cứ chặt với ọt pành hà thế pê bả bạ chặt miền tây nó chẳng bàn thầy vô pê để dâng miền sọc phep là om toàn miền rướng lấy pê riêng là tư mày riêng bật thôi nó miền riêng pì ấy thế riêng pì chỉ vật dâng là ai đang chẳng được chụp liền mà lời chỉ vật nhom màn ngay nhom o quân mà thôi thì có o quân đây bằng phụ ông chân để rom chìm buộc nhom thà lâu có thua bọ bọc nhom khang ngay chẳng được nhom ăn miên ấy vẫn không hay mình miên sầm nu thà lộm chèm sọc nâng để dây bị nhom là hồn nâng cất mạnh miên cất mạnh ấy còn dây đó rồi mới còn dây đấy chọc thầm ấy còn dây nó ngay cọt chồng dây ấy yêu ta ham cọt mày này vậy tớ cọt có bàn và dù sờn cù xòm đài về đường nhom nằng này việc nhom vẫn nâng cọt ai đạp tiền là bọt mùi tiền bàn này Say ha một cân nát phơ ca nơi cổ rề cân nát ngon mà đai cân nát pel đàn để dây tu ra sạp cho mối cót cót tay từ xua rương prạ khai ban phần màn khai côn hỏi pel khắc cót tay từ priếp cân nát cho mối nhạc đặt tây thật kê bạp ni bạp nu tham một phơ ca nơi cổ rề đổi khnia kì xoal phần nè phần nọ chữ đàm nếu bây giờ đã có priếp thiếp cơ ná chì mùi nhạc đợt tây bạp ní cơ ná chạy tới miên ở rộng tư chất bây giờ cơ ná ai tới con nữ dây đo trọng ní cơ ná tánh bật tu rực sập mà đòn ta cơ ná cu nữ dây chì mùi cơ bạp ná đâm bây giờ cơ chụp priếp thiếp cơ ná chì mùi nhạc đợt tây tiệt miên bây giờ nát con nữ dây mà nâng cho cha khiến mà khiêm xong về đường muối
tại mày cũng khăng cái nhóm á, mày cũng khăng mà nhóm dây xong quạt môn thấy cam dân dây pi bật thọc bầm non bò dân từ nên à nâng chia ở vây để mà thọc prà bần là mình bắt gọt để chụp chơi từng ở đây miền pe kha tiếp gọt xu rừng nâng dân ai xu bắt đầu bắt thiên ở bọt xu gọt rừng xây mình tới gọi gọt plị ở nông đó mưa ta gọt dây mán dân bạch khăn bạch tu sa vậy dân cần dân xu đô bắt thiên ở bọt đó dân lơ bị ca chơi từ phố nơi cổ rễ mà có xong chim ran phố từ phố mà đai nơi sọc dương đáy tha mà dùl dùl tha mên bê khá mên phố mà đai nâng mình chọn người con ri chim ran đi phố khơi kê tàu cổ rễ đai đai kê ban đi ban nô mên cả lại thôi ca ban lùi chả ra đi chẳng thức còn chưa chọn người con còn ban lùi chả ra chẳng đai vận tài vì mình đô nhà vay để dân trong bàn tề và mền tên tứ ở tại quật cồn dân năng ai đào ruồi được luôn ai ai đọt sai chi vận biệt bàn kha mền pe kha tứ cái lỗ quật ruồi bỏ rầm pe chứ nè ruồi kha cồn tứ ở đây ta xì phật ở dân tư ở đây ta phụ miền chẳng đai nơi cổ rê nâng mình chè tư lọ tầng ọt thế là tôi chụp bẹ kê vòn con nó nông tiết đó chẳng mình phụ đai khá có cột bà rôm đai mình ơi cột bà rôm khá có một cao đai khá phật xa nâng phật luôn ai mà chất chùl kê chùi phật tiết ຫຼອບບ້ານໆໃຫຍ່ປັບທະນະຄະນັ້ນໃນຈໍາອາພ្លើກາຍສາທະນະພ្លើອັດແຕ່ພ្លើງອີ່ຫຍັງການດອບສາຈັ່ງໃດເຄີຍໃຫ້ມາບູລໃຫ້ພັກໃຫ້ພັກຈູລໃຫ້ປະມານລຸຍຈັ່ງໃດເອົາໃຫ້ ប្រឹងប្រែងប៉ុន្តែប្រាក់ខែມັນដូចគ្នាទេមានតិចមានច្រើនតាមកន្លែងតាមចំណេះទៅទៀតតាមចំណាញទៅទៀតតាមតំបន់ទៅទៀតມັນដូចគ្នាទេណាម៉ែឪកុំសឹងនិយាយរំកុំសង្ឃឹមបានអីពីកូនច្រើនពេកហ្នឹងអនុញ្ញាតថាបើកូនផ្ដាល់ឲ្យប៉ុណ្ណាទទួលកូនឲ្យកូនបានបន់ប៉ុណ្ណឹងទៅកុំសង្ឃឹមថាឲ្យកូនទៅដើម្បីខ្លួនឯងខ្លាយជាអ្នកមាននោះគិតអញ្ចឹងកើតទេ โอเคដកដង្ហើមមួយស្រួលផងអញ្ចឹងណាដង្ហើយថាអញ្ចឹងកូនពិបាកមកថាល្អហើយចាំកូនពិបាកប៉ុន្តែកុំមានគំនិតចង់មានចង់បានពីលើកម្លាំងកូនអីកូនឲ្យប៉ុណ្ណាឲ្យកូននឹងឲ្យដោយសទ្ធាទៅល្អជាងហើយបើយើងអាចនៅមានរបស់របរប្រើប្រាស់ខ្លួនឯងបានក៏ណែនាំកូនកុំឲ្យតែប្រព្រឹត្ត អក្រក់ឲ្យកូនចេះសំលុយកាក់មានខ្លួនឯងអីចឹងអានឹងម៉ែឪនៅមានសិទ្ធិនិយាយចឹងប៉ុន្តែណាតើនិយាយប្រៀបជាមួយនឹងនេះនឹងនោះអានឹងធ្វើឲ្យកូនពិបាកអាយព្រោះការងារមិនដូចគ្នាទេប្រាក់ខែក៏មិនអាចដូចគ្នាបានដែរហើយ ផ្លាស់ពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយមិនស្រួលដូចយើងអ្នកអត់ទៅគិតទេឧទាហរណ៍ថាទៅធ្វើការនៅកន្លែងណាវាត្រូវជាប់កុងត្រាជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនគេអញ្ចឹងណាចង់ដូរទៅកន្លែងផ្សេងទៀតដល់ដាច់កុងត្រាអីអញ្ចឹងទៅវាឃើញដែរថាពុតបរិស័ទ ជាជនយើងដែលមានកូនទៅធ្វើការនៅកូរ៉េភាគច្រើនមានផ្ទះមានសំបែងអាចដោះថ្លៃបំណុលអីអីច្រើនប៉ុន្តែសុំកុំសង្ឃឹមបានលុយបានកាក់ពីគាត់ឲ្យសុខស្រួលវិញគុំសង្ឃឹមចឹងឲ្យយើងទុកឲ្យកូនដឹងវិញចេះល្អជាង
con đăng vinh ở con lấy lọc chùi dương bàn bàn nà bàn đăng vinh ở năng mà cực thà lọ vậy và thà bệnh bà rô mà cử tay anh ta bà dốt ở con miền cà tà nhu tá bàn tay mình đai bà riêng ở con trừ ca à mình đai bà riêng ở mai ấu tiêm tia bì con thế này đôi đai bì khổ xong chẳng á bè bỏ để sát kỳ ốc và thòm và chạy buôn nâng tựa tuôn thòm và đa chẳng bàn tay mình áo miền phần khâm trong bàn ấy bị kê đề nâng bàn là ồ mai ấu đôi khá nê chẳng đây nè đôi khá nê miền ca này nòm bàn là bê khá là ai thả ca bà rõm bì con mình chạy bà rõ bìa nè bà ôn bộ cầm rạch gót bàn là bàn nâng gót đôi thả chồng ở dương bà rõng dương nó mơ kê chân bạn bè đông còn mình đã cọ ấy đấy phần còn việc khám yên ấy như vậy rồi còn dây bàn thầm vấn á phần nơi bà rom khai dương chai bà đẹp bà đa khai dương mình khom ấy chân tới mình còn dây chân tờ đây ngày phần tài miền bị thi miền pí năng miền pê khai dương sông dây còn trăng thầm mái cầm su đường năng bàn tê thầm mái su đường năng thuộc trong bả chất đó. Nên này, phải quạt trông chẳng mong thế. Hay sẵn ra cho mỗi quạt đó, khi nhóm ọt miên tổ đào phá đẹp phá đại tế, lùi cãng khi nhóm khom prăng thơ ca. Vân tay ta mai priêm chẳng, nâng vừa đôi đạ xâm biệt ở khi nhóm chẳng. Vô càng ấy, mình mên xâm nọc rô đôi dương cơ tề. Vì dôl cót ở dôl. Hay mùi tế còn đâu mà dôl cót xu hướng năng tiết, bắt đầu bỏ ra giá cả. Xu rừng này, rừng nô huỳnh. Kim đồng DOM cái này trong xu thế nét thọp bú hơi sắc vĩnh về yol khlam sa robot bị thố có chất trong bù vĩnh ta cua pratibat đôi mà đẹp chẳng bên đây thay cả để bù lực môn nắng ở toàn yol thì này chân có chỉ xa muối chim riệp nâng bậc kênh cả na group ông cùng ở chế tây cho lòm thà ở tự bu sật chế hắc nè cứ sum nuo mấy những ban bậc chế cho bà hai thà sập tàu vĩnh rồi mới cứ vô làm xa bậc thố lập từ chồng bu về những bên đây thà mày bu lực muốn ở điều đề xa nâng gật mái chồng ở nẹt tầng ở khnề cả na cột vợ ông nâng yul thà cùng chở lòng thà còn đập bua yu bẹ bằng bẹ chỉ vô hay ở riêng nâng yul lại sao vật thô vì này nâng vì mình sai cần phải chỉ ấy thế cần chỉ ấy cả đói ở tại mình riêng cứ ở trẻ chẳng ạ nâng mình men chỉ sầm nô ấy, bàn tay sầm nô nâng về chlo bàn chằng ấy khơi chằng, thế này, mà ăn bằng tiệt thà, nè thọ bú hai sặc vinh, vì muốn bú nè, đã cởi máu yul làm xa và thố có chất trong bú vinh, đã cua bờ để bạt đôi mà đây, nên toàn chlo sầm nô thế, bàn tay sầm nô nâng về chlo bàn chằng ấy khơi thà, cả để cọt bú lực muốn nâng ở toàn yul thế và thô nâng, chẳng bàn chỉ nè cầm rò cò cái nương miên sứt thiêm một bu và nghề đấy hay một bu hay dân bu hạt riến u hạt chầm cái loại riến anh nắng khát đó coi nhé bu đợi vậy không sầm lò này hạt đằng ruột chiết sầm lò giang mai tê rồi đợi đôi cùng cài không bằng chuột chẳng á cả chuột là o chẳng nè co còn cài mình đăng tê con mồm cái nơi chăng ngài á kề một cái đẹp ruột chẹt bàn nè ngài chuyện cá nè buồn nó nơi kia bập bột bập thô bập sòng bấy ở ban từ tua mê riêng chỉ vật nâng từ vinh nè từ chè bị chì priem bị chì ấy nà này từ vinh từ chia có ho nè nơi cục cồn tiệt thưa chìm nuôi thưa ấy nó màu yol mê riêng bập thô nâng từ vinh cái việc tùy cái này ấy. Lâu chôn mô xùm nùa
sắc hái bùa vinh sắc hái bần đợt sắc ruột hái bàn đập bật thô riêng bật thô dô khlâm xa bật thô cơ chong bùa vinh tác cụ bật đại bạc đời mà đây cơ chong bùa vinh bùa ta mình thầy nghe ta ơi ta bùa đòi sắc đây chứ đạt là bật bật cọt khai khai lô gần là sắc tư bật bà rô si anh chen cho nực à lại anh ca nộp bùa nâng về bài sạp ấy dẫn cơ chong tụ bùa vinh anh viện miền chấm ra ơn ấy đấy sasna có ở chấm ra ơn khuôn dương có về ở chấm ra ơn chừng rai thằng o thật khăn nè mình thở ô dương tục bu chừng rai sasna hay chừng rai ta sasna hay khuôn dương ở chừng rai mau bị khuôn dương chừng rai thế mà bị chừng rai đó sasna nó từ từ kịch từ lọt mình chơi về nhé còn mà thở buồn chăng bu chừng rai sasna bị chừng rai ta sasna đó anh nè thôi khó nó mình chừng rai dễ à mình thấy về tòa khuôn này chừng rai sân và về chừng rai đó sát sát đúng không? Từ họ đôi chia nước nung sùng cung môi mặt cầm chẳng á, khẩn chẳng về mình lõ chỗ đó cả nó soi cầm về nằng khẩn nó bị soi đó cầm mà mấy mà bị soi thì mà bị khuôn chẳng bị soi muốn nó bằng chia khẩn soi đó cái nằng nằng ngay. Từ chân này hả? Bộ trong bùa vinh bộ bùa đôi giật thiện miền phanh hại tế giờ máy bộ tờ cao của nẹ miền nẹ bùa sắc đòi phẩm bờ đón của miền này đôi chất tạ hạt thạ phí khó nâng bùa sắc đòi lời phẩm bờ đón bàn trong khói bàn xâm rạch bà đền đập biên bàn tập bốn với mình bàn bùa đôi giật thiện đi còn chờ thở ca ý chân tờ của tụi bùa tờ đồ bàn chăn tờ riêng miền cả làng miền ấy tớ còn nực trong một phơi sài bên tớ một phơi sài phơi chỉ ca hay hot tớ có tớ bu bên tớ cho lang chẳng á mình đòi giật thi ấy thì và phần to từ tiết là đường cái chất hạt tập bị khóng bu đòi tớ vòng bảy đoạn phần tế cùng lực an á cùng lực an bùa bẩm bờ đòn bỏ lộn này bẩm bờ bẩm môi đòn muốn nó men chỉ riêng trâu thế về cần thà còn mà bột đặc ca nó miền tả mui vẫn đang ấy bùa trắng miền tả mui nó ấy vẫn đang dương cùng vô mau chỉ riêng an chẳng anh bùa sắc các bạn thì mày bột đặc ca miền chẳng này lúc bùa sắc lúc âm miền che tận này thế bùa lộn toàn vô miền tây khá dương lực riêng sự mày phải mò an tầm bay cà pê cầm họ bò dương cà pê tu chật bò dương anh đang trâu ấy chật ta hạt hạ bị khọ năng lục bùa sắc cầm pel đòn mến bao pê lục anh miền sệt thiệt trầm trâu tập bốn á nó được dùng nô lực mình chắc là bùa tập bốn miền tam tập lọp tam ấy nó miền vô nè bùa hơi sắc quấn gò tam chật trong thâu chật ta hạt tác ở chân đây chân dương su thà hai đấy ban cầm pel đòn nó bùa sắc hay ông bị chia chết ta oi bùa là hột đấy hay dân cùng kết tha sao mày bây giờ sót tay chẳng tham miên mũi nâng anh chẳng anh vẫn thấy mơ bộ vạt lộ phòng mơ thật thấy đấy mà lộ bùa sắc chẳng chẳng lộ anh miên ấy vô lấy lơ vì khả năng chẳng chờ thơ ca tụ bùa đây bùa hay miên cả làng tiễn được sài được cái cao sắc một mình mà mơ miên tàu đòi giật thiêm miên tàu đòi ấy. Vấn đề dương cầm vô đường nó mở an thắng phần mày bộ tờ cao cầm miền chẳng đang chẳng ảnh bùa sạc cầm mày ảnh nó bầm mát đấy lúc ở tư đôi bầm mát ấy hướng xế nhé lúc hẳn vô thật mà bùa nó xuống bùa tao bùa mình xuống sạc tư thờ ca đâu ở miền này miền đâu thờ ca đập hót đấy bùa vinh như thế lúc mới bầm mát nó không xa xa để lúc chẳng mến tay lúc mới bầm mát nó không xa xa để lúc đó lực tư bầm bầm nó lúc sung về không gì vật không ai maintain có tới và phải thua maintain có sự mạnh phải là hoàn tử nghe được như này đấy dương sắc hai dương bùa bánh men phanh hại và sân chỉ dương ưu tiên họ được làm bùa tăng bị khăm men đấy dương kịch thời chỉ vật nó cả lô và sọc và sưu là dương ta sắc tới đó hỏi bạn đang thở ô và cuột và che như anh che cho rồi sọc và khơi nàng bùa mà đòn tiền nó cứ thảo và bật thô mền tên chụp trong bàn ấy mền tên nó có đây thầm ở đây vẫn cần thà kịch cho kịch làng rồi ta cả lại xíu là nâng mền này mền chia bật đại bật tia đây
Bọn ta từ tiết ở rốt thần á tổ văn bạn cùng mấy sọc rộp mốc trong ngân áp bàn sạp lùm chạc rô mốc trong ngân áp bàn dồn chẳng á chụp chứa rướng chứa chùm nứa bà đẹp đá đội môn tiết hai mươi bình tiết ai ruộng nấu bàn bà xa kháng phá lời chất chẳng chiêng môn. Ồ, xa thử nâng ngài nế chì ảnh xong bà chụp bọn mình chạm bạch chạm chiết khao dạy tê đội dường phật tực chiết năng ngu tực à lâu nâng về tới chuyện à lâu nâng chẳng ở cả dù du ông vài năm mà hỏi dân xây tự à lâu nâng dân đã phát tự à lâu nâng ở tới chuyện à lâu nâng dân chăm toàn tới chuyện cầu vậy bồn bát này chuyện cầu để trả nâng không này nâng à mi khâu à mi khâu vậy nghe k h o v o v phải cùng ruột máu có miền sầm nu mà đại khmer cả rồi nè quật này dây thà pel bờ ông tụt tuột cả thân ruột hái bờ ông cầm máu bột bò để sạt ban đòi sẽ đây mình miền ba tê bờ ba bờ ông về tứ cả thân ruột hái anh này dây pi tìa dụa nỉ môn đào chứ mùa đào chứ mùa phô chuôn prem lục mình cầm mong cả đau bần tay vì bẹp phân nâng kê nỉ môn đào chứ mùa phô chuôn prem này nó tê nâng hai mà giang tiết lục ai prep tự đó bộc cô lê cua prep ban chia sạ prem ở cha rây rưu có ốc vật hạ bọc lục ấy chẳng á nên ngày lộc che ta gặp nẹt đại cơ mình bảo vệ là na lộc ban này nên ngày phải còn vì đây lộc đang sắc xa tiệt vào ai sụp hia phấn vàng cùng rùa giấy miên sụp nụ muối trong bậc kén lông cha kêu chui ăn ở kêu bình dồi cận ná côn vị bát nứng côn vị bát lấy ca mình miên xịt ở đây khăm bát nâng khai bát miền ở vầy khá lòng chá cổ cả nà trong miền vía không chất đai tay mình miền đòi xa nức mình khơi quân vị bạc bàn tràn tê dây rùm ca để khá bạc khá bạc nâng ông thố chỉ chết tự sắc hay là hệ rẽ nâng ọt tập bạc hệ rẽ nâng khá mạc rưu cổ khá bơm chẳng khá mạc nâng rưu cổ khá bơm ở tập bạn nâng bài thả cọt cây như rưu cổ khlai tọ slot tua này hệ rẽ đại việc khpơm ba tự ba nâng cư việc tua là thật hình tu ạ cổ xo nâng đô chì liềm muộn chẳng đô chì rộp bọ cổ kịch nâng dây ưu tiêu hóa đôi chìa đồng đại mùi đại vì mình cả đại ưu tế có phần tái vì bảo lạc đòi liềm muộn đòi cường mình xa chẳng á khơn chẳng á khơn bạp nâng khơn khơn đò sập hiệp mình là o chẳng cù bơm cù rộng kia hay đò từ ao tập bác à rộng bảo vệ nâng cứ hạ đôi chìa đồng đại từ đại mình bảo lạc liềm muộn rồi có cường cả kịch y tế có phần tái vì các đài đôi chỉ đài nâng từ cái đợt các đài chẳng á lần cổ hôm chả lần tiêu chẳng mình hiền chạm mình hiền cằn vậy tới dương mình men chỉ nẹt khma ba dương men chỉ nẹt khai ba tê tại tu của sao tác đã về cào làng về phơi cách ở bảo vệ chẳng á chẳng đầm bay chỉ ở cả ở hai đại ở tập bạn nâng cao làng bán về toàn tại miền ca vô đằng ở chỗ ba thằng na chỉ của sao na chỉ ạ của sao na chỉ bị ba na chỉ kể già ở bên chỗ ba chẳng
hay ở đăng cách tu nữa thì bảo vệ việc cao thay việc bật lật phòl dạng na chẳng hạn á chẳng về miền tây ca sắc xa chuyên yul ở chế ba nơi rùa thô nên mà thô nàng ai nó phê đài cổ sao cả lang sở tệ cả lang bản nhà cả lang hệ đại năng về mau chỉ mùi khnê việc phơ tu nữa thì bật đào chẳng á việc khmer việc pơm việc rõ a việc lên nhiên việc lên nham nó không làm năng tiệt tử men dơ này cứ tua của sao nó người cả làng đang chẳng những ban dân vị cha nam ở nẹt class đập kia tháp xây xây khnề vận tải lẹ bạc đôi tật khnề class này giấy pi kia tha đây là giấy bị chặt chân tử class tiếp đập kia tha pi song kha mình tiên chân tử class tiếp đập pi thô tầng lái chưa được bỏ cái đau chân tử khá tiết con này dây ẩm pí thua cao pí bạch chạy tử bọn ta nó bê nạ đầy bà nhà cao lãng khơi chứ bà nó dụp hiệu vẹn tầng ọ nâng hói dép ta lê bạp ọ tấu hãy bạp đầy lê nó đôi tật khả nế có sao là chật đọc pí nó đôi tật khả nế nâng pí pru ấy pí pru khả nạ pê đầy dôl nâu dụp hiệu vẹn nâng vì ẩn miên dô ấy dô mùa dôl cao pí bạch nhà thế hay bà nhà nó bị cao nông ấy, thà bị cao nông mà hà của sò lắm, mình dạy vía. Anh ấy còn là thà vị thị xa đại bồ đề bồ tát guru và ông trung tra sẩm đại những người còn là ụ bài xỉm xỉm phần tên nằm tới lâu tệ mùi chẳng á. Vị thị xỉa bài xỉm xỉm có phần tay nằm tới đầm bấy cầm chặt rút tệ mùi, biệt đôi chia tực sưng tực tật lê bằng bù ấy. Ô bề vậy nắng. Vì xem xem hết bằng tay bị hô cho sầm mất tại mùi để khả nha đài. Thế nhé. Dân mơ rộng xâm đánh bật thua chỉ kia tha bảo mà nô chả ơn khả nha. Hay có miên bà kà rạp xem xem bị khả nha. Có bằng tay nơi không ảnh nụ phô bì gà tha trong cái rõi bị tổ rộ bọc cam. Cứ có bằng chọc đòi rây sẽ trả thua trong cái rõi chẳng ao để cổ son lăng cát rươi rươi chỉ bị xét và bây giờ đầm bay sẽ tệ đang sang bị chèn nhẹ cát láng này rồi cổ son để bị cát láng hay đại ao tập bạn đang bị cào đây hay bờ ao hay đại ao tập bạn tới cổ son ao cào đây bị pru ấy bị pru hay đại ao tập bạn đang cứ chết sau và nã xa thế là nã chết được sạc cao nó không sau và nã chết được hay đại ao tập bạn đó hay hay đại ao tập bạn nó mình lại cào được không có sao là chặt bàn để vì pro về miền tu này ti tôi chỉ mùi nắng có ạ có sao này nè bởi vì bơm rồi có việc khai chứ việc cả mùi mày cả chẳng về thời ca tay chỉ mùi nắng sao phần này chẳng ai tay ở ca sao phần này chặt cá cứ chỉ ở ca đại hay đại ở tập bạn nắng cả làng để cho dân thở thơ mấy thở miền thơ mấy cái đi sắc sao vô bị cha này rươi rươi nắng tệ nắng ngày dân ở miền tu nơi tì ấy cả vì sẽ đạp bị chà nà ôi bà nhà nâng về cao bần to từ tiết Venerable Song Song ngoài song ếp song hả thầm á kiểu ràn bộ lục rú mà xong xu lục rú mùi xùm nú tệ tuôn tư nâng ca chá lai xùm nú rồi bỏ phê xa mà xàm phút bỏ rộp tới khơi nhà miền buôn bộ phê mà sẽ đạp bỏ xa rai khá đại tài năng mình toàn cho ba chân tham sâm ở lục rú chư bình dồn mà đòn muối prom thằng miến ưu tiệt hò bị thi bỏ vào ông dân còn để đăng cô ban tại dân ở vô ụ bài đôi vào ông ban từng sông nô dân vô mình ban ở tê rồi dân mình men chia vào ông chẳng á na tại dân còn để ban chia chừng này khla được tìm mối xâm nô khác kê xua clay tại mình ai chả lời clay ấy vì bởi ấy việc tôi tới bình dôl sẽ cái đấy tớp sở rốc bình dôl bàn ưu tì hoa ta kê xua mà mát mà xua thành đập biên bên đây thầm mạch xâm nô nó cái clay ấy vấn đề bơm mình nuôi nâng mình đã vô nập biên là mạch với nó hay nập biên mình chỉ biết để kê này dây
không chỉ vật bà chăm thằng ngày phong năng nó biên bài thà sự đây mình bà can ấy mà phép chẳng biết ổn dốt chẳng tôi là đạo tìa hò dạy về anh tớ bàn phơ sự đây thoàn này thàn ấy xùm nô khá tiết cái xu về ấy mà nãy chạy về nhé bố kì riêng rộp ở hào yếu nâng riêng rộp sân ở hải cái xu mù là hẹt rương nâng chênh rồi màu bình chênh ta sẽ đây bật dưa dàng nà tử vinh nâng chạy lại khá rộp sẽ đây máu cho vậy nâng hay mùi tiết xùm nua khá mình men trâu tới chạy tế trâu xu tập lọc từ vinh thì họ đôi về muối còn nơi nằng prey nằng mía cái một số thà sa mạnh nè nơi nằng prey sừng ngột sừng ngắt tại ai chẳng cả tục rứ còn thà cả tục ruột bạch ấy ban dương thầu cả tục chẳng sa mạnh nè sờ bài chật rứ bông coi chẳng cho sợ bài nâng bộ bàn ấy. Chẳng xa mà nè, tiền mình sợ bài, tiền mình cao tục rứ. Râu à? Chọc. Ấy nhé. Ấy xâm nô khá tiết râu nó sẽ nghiêm. Vì này thầm mình chả lời của bàn. Tân năng ai anh thân. Lùm ôm ca chúc sẽ đầy bay bật cá KH F O lục bông cử ta chất rứt chạp chia bát mà nó cực rút tại bài chỉ thơ lỡ nâng mà nó mùi cắt đáp tôi ta bạp chất rứt chạp nâng bôn mùi cắt đáp tôi à chúc lục liền mình liêng ấy, liêng nâng liêng ở đây liêng là ta rồi có chúc liêng lục liên lô sả à vinh lục liên khne bàn tế hai bạp chất rực xá bàn đo cầm rạch nà đài bôn cử bôn bạp cử bạp cả nạ phở bôn bôn mà nước hạ cọ cả đây cả nạ cọt phở bôn bôn này ôi tới chạy thay nàng bôn bật bật cọt bôn tái bở miên cầm nực thao ố anh bạp chả nà anh cực phở liên bạp khá đầm bay phở bạp lực cầu thì tới cùng mọi việc cô trở nên về hoàn năng rồi mà tới nhà nóng vẫn là mình phở bạp thu trao cái đó ấy cái đó vẫn là miền tây mới còn nghe luôn nghe vẫn còn phở lo mình hay lo với men men phở bút đấy cứ thao sẩn lanh xích đây lo chụp thơ trao và đó ấy nữa anh lo ấy viện men lo ấy cầu bây giờ thọp cọ hơi lẹt tích đăng thả cọ men ai chụp thơ của ông thanh là na đã bị môn bỏ ma thấy còi máu chụp bỏ ma vĩnh điệp đôi bị chăn rồi tình trạng của bộ cũng chết mấy nô lập lô đấy nè là một thật bà phong bồn phong si song hay thế à năng bị chinh bị bộ một rồi đấy năng chừng bồn cứ bồn bà cứ bà vợ bà pro chặt ở cọ vợ bồn pro chặt lõ cả nè bồn cứ bồn này nè ngài dân có thật tha chùm nô khót một bàn đấy cái lô bê khót phở bốn khót trẻ thla mến đó nè còn đây bà sân này khá nông lẹ cả nạ tháng bà trả ơn lâu thờ tụi lùi kê chớ nạ vô thật thơ bốn khá nằm mấy xong à nâng ọt rùi khuôn nè à nâng vừa bẩm mát bà thaym tự tiết vì bố vô bốn nâng đầm bay sầm áng cầm oi phây rương bà à nâng ọt rùi khuôn nè còn tay ở sân bà ưu tiêu hoa thả lâu đó thật thật cháu có đó chứ lùi cây ban máu có cứt thay vô tôi si tôi chai giả bà có đào mò tam lâu khơi ta chạc cầm sắp tu rô cuộn môi chư ớt ấy tôi bết à lùi lùi bán con vô tôi chui mong chui đòi vô chất tục đạo mong à nó bôn pinh mà có ớt bán tăng chất thả anh phơ luộc bạp lại đấy phơ đôi chất ảnh nất đôi chất là o mên tên bôn pinh tực bạn thấy miền miền đây thả lùi kế năng ọt bá với bạp rùi hơi bạn thấy bốn nó có bốn pinh tực đẻ
đôi khi nên liền bánh sạt nó liền mà đập liền sạt slab để cọt từ bò bánh sạt vô một lụa thôi mà hộp luôn cọt phong ấy phong như thế đặt về mình về muối nó cọt lụa hái cọt ăn cọt chấm ăn xem bò được phô khuôn ấy sao ta khơi một xong một bàn bát có điều tôi đã tôi thả năng bon pe nhé pin ok cọt sả lấp nó kêu mình cọt sả lấp đã bát lâu rồi nè cọt sả lấp tục hộ khuôn này nữa còn tại đó pe nó cọt sọc chất đạch vì mọt quá điều tôi phơi bon bắt đầu phần đó trong cõi này cọt màu chùa presama samput này bàm được cọt sầm lấp sát cạch chương của miền tu từ cõi là đã cà nóng sạt để lụm mõ cật cạch chương cạch slab của mọi về hào về rột chẳng tới bạn nâng oi cào chừng ngư oi chư buông bay ping khuôn bay rồi hốt đó đo chăng tiệt vấn đề bồn bọc cốt ban ở chùa Presama Samput rồi hốt ban sạp thua thức ban sầm rạch bè hòn tử anh nhé bồn oi phò xì bạn nâng oi chư xì đạch bị khnê chân khmê một sòng xì cái đây còn tái bầm ban phơi tiền về nâng tế ban để chư bày bình khuôn chẳng ấy có slap tới và kẹp nó rộ tiết công đó còn bốn về nâu tạo hơi phò chẳng